Ek zagar mazé Sumi bóli hoiyóre uggúa maiyafua accíl. E maiyafuawa duñrité bicí fosón goittó, nize fottídin binna binna duñrito. Híba zettór mazé duñrito, íbar fuañijja ókkole beca bicí áñcito, kiyólla bóli hoilé íbattú ze zuta no accíl de yíanolla. Zuta sára duñrer, hosára bisára duñrer hoiyóre íbar fuañijja ókkole bicí barore áñcito. Lekin íbaye honódin ítara áñcer de yían no sa. Eddinna ek zagar mazé duñraduñrir uggúa zibbat diyé. Hér bútore maiyafua híbayo híssa loibar lagiyé, zettór mazé íba híssa loibar lagiyé, manúic beggúne áñcce, na zu centar asé, kissú eggúa maiyafua íba kengóri ere duñraduñrir mazé engóri en cúndor cúndor centar loiyóre nize baze practice gorí aiccé de ítaralloi faribó bóli hoiyóre áñcce. Toi zettór mazé duñraduñri cúru goijjé, beggúnor age maiyafua híba zaiyóre duñriyóre íba ziti giyé goi. Hétunor mazé maiyafua íbattú maincé fusár gorér de, tui kengóri zitós de, tui kengóri duñros de, centar sára tui kengóri duñriyóre ziti giyós goi de, en hoiyóre zettór fusár goijjé, maiyafua íbaye fusár gorér de, aññí nize aññí centarolla honódin tíyai no táki, aññí nize zetúnot thaim faiyí, zetúnot mouka faiyí, étunor mazé duñijjí. Centarolla bóli hoiyóre, thaimolla bóli hoiyóre, practice goríbolla bóli hoiyóre aññí sai no táki. Étolla aññí nize baze duñri faijjí de. E kaháni yíanottú añára e jiníc yíanoré cíki farir. Añárattú ziín nái íinolla añára boi táki de ói tákile, sóiyi thaimolla, sóiyi jinícolla, sóiyi maincólla tíyai táki de ói tákile añára honódin muúmikká zai no faijjúm. Ziyán zeddúrot asé, eddúror mazé añára cúru gorí di, tóile añára boóut kissú gorí faijjúm.